Humthom dumper truck lapen ihum LP truck aron re pen kepon asangti ingnam raikom saikhi arideng kachingnang. Kedamtang Therepo niphai 25 ajo porphai sirkep ra achitim apor malom Bokolia Saint Maholdar Welfare Society atum Dimapur pen kevang ahut kadokave humpli agari Karbi Anglong pen angtan an keponji aron re pen asangti agari tovar vangbom ahut thangchek pen puthot Lahorijan sub beat asai hem along kahodai tekang. Labangso ahut o form kave agari humpli kelongpon lake LP truck registration number RJ31GB0718, dumper truck registration number NL07AA2468, NL07AA1346 lapente AS09BC0476 henlo puta pherangke atum aphan Bokolia Saint Maholdar Welfare Society atum nangpachinidun. Lapente la humpli atruck setame Karbi Anglong last gate mate Nagaland pen ahoi along kedo check gate Lahorijan sub beat forest agate anparta Lahorijan patrol post parlapsi kenepdun long puta puthot pachiniponthu. Bonta isi kemanghu dam meme alam abangke lahai hui truck lake ilitum Karbi Anglong arlo pensi kedam pusitame atruck kevek atum pen lamthe kelongpon lapente lahai hui asangti Nagaland alongri alongsi supply ponji lapen labangso atovar kekrong put along Lahorijan ingnam raikom asaikhi check post dokok aphi tame kopi koson pen tong kedam longlok lone mate ingnam raikom asaikhi atum tong kacherapdun dokok ma puta mathadun nini. Jongsi kopine kechokcheveklo pulote authority atum pen seize nangpo, seize nangpo. Non alamthe abang par-et pensi kechenam thulo mati. Kipi challan kave par-et pensi, la gate par-et pensi ko chenam thulo mati. Thulo ako arju thulo hedi. Nangtum kipi challan ave parju bo pule. Oh, kali, netum abang driver nanglo, nanglo ante de, netum ta pu busy kam do lasi. Bus along pathai po de, masi la driver along bus along pathai. Ahokpet ke anta laso labangso hormu jongsi isi gari jongsi hormu ponji pulo tangte lake challan gari along veksi do nangpo. TV along challan dovek nangpo, neta driver lapuson pulo tangte lake nanglitum illegal pu pu unlo. Pulo tangte nanglitum kesiji a-right tame do. Do, do, do. Do. Nit lasi ne driver ha pu pulo he. Mane TP pen challan pun, min ke TP le he, form le he. Lake dovek nangji. Dovek nangji, lasi nangtum hatong dovek nangji, lahai pu along lake dolongle. Atumi TP tangho, o form tangho, lahai ke, konsi ka dik doi mati di. Pakelong si thap thap mati, choi si vanve de tilo pu. Itum ta arjulo, lake mobile along ke heno. Atumi itum dak chik remove thengvek nangji. Actually, sonyan bon la, Manipur agari henten dam oi timar di, laso dak kedong. Chonghui joi bon ma, thek tumang ke check check lo he. Aso traffic jam he, timbat, koso gari tong check tangne, koso gari tong check chilangne, open hoke mister ti do do. Ekdom la Manipur gari la, la line truck gari la goods boga carriage do mar di. Laso latum met, chiyong chok mo tum. Langhin pen Sarpangri Ingti Kathar, Karbi Anglong Live.